Wadidaw, lihat teman-teman. Ada banyak sekali di sini benda-benda berwarna hitam. Wow, ini apa teman-teman? Kita lihat dulu ya. Wadidaw, ternyata ini benda-benda berlumpur berwarna hitam. Amazing! Wow, kira-kira ini apa saja teman-teman? Widih, ayo kita kumpulkan semua ini ya. Setelah itu kita cari air untuk membersihkan benda-benda yang berlumpur ini. Let's go! Wow, sudah ada keranjang di sini. Kita kumpulkan yang ini dulu teman-teman. Wow, sambil kita kumpulkan, jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan nyalakan tombol lonceng ya, agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Wow, mobil balap sepertinya. Widih, bus sepertinya. Wow, yang ini palu sepertinya. Widih, yang ini leher panjang sekali. Apa ini ya? Widih, kita kumpulkan dulu. Wow, motor sepertinya. Widih, wow, ada bentuknya aneh sekali teman-teman. Kita kumpulkan dulu ya. Widih, mana lagi ya? Bis, kita ambil seperti anomali. Wow, kita kumpulkan. Widih, truk tangki sepertinya. Wow, ini apa teman-teman? Kita kumpulkan dulu ya. Widih. Wow, ada banyak sekali nih. Widih, ini terakhir, seperti anomali. Oke, saatnya kita cari air untuk membersihkan ini semua. Let's go. Wow, sudah ada air bersihnya. Widih, kita ambil yang ini dulu ya, untuk kita bersihkan. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, ternyata kereta cepat Shinkansen. Wih, kita kumpulkan di sini ya. Hohoho. Wih, yang ini apa selanjutnya? Wow, kita bersihkan ya. Keluarlah cappuccino assassino. Hello. Cappuccino assassino. Wow, mantul sekali. Widih, yang leher panjang ini apa teman-teman? Wow, ayo kita bersihkan dulu ya. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Wow, ternyata Brachiosaurus besar. Widih, kita taruh sini teman-teman. Wow, selanjutnya kita ambil mana lagi ya? Wih, kita ambil yang bentuknya aneh ini dulu ya, untuk kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini Giganotosaurus. Wow, keren sekali. Widih, yang ini apa teman-teman? Wow, motor sepertinya. Kita bersihkan dulu ya. Hohoho. Wow, sangat besar sekali. Keluarlah moto balap GP. Hoho, mantul. Wow, yang ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu ya. Keluarlah truk molen. Wow, gokil sih. Selanjutnya apa yang ini ya? Kita bersihkan dulu.
Wow, sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, ternyata ini truk tangki. Wow, mantul. Wadidaw, ada yang seperti palu teman-teman. Itu palu siapa ya? Keluarlah palu Thor. Wow, gokil sekali. Widih, selanjutnya kita ambil yang besar ini teman-teman. Ini apa ya? Widih, warna biru. Wadidaw, ternyata ini bus telolet. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan road. Wow, gokil sih. Wow, selanjutnya kita ambil seperti anomali ini teman-teman. Ini anomali apa ya? Ayo kita bersihkan dulu. Wadidaw, ternyata anomali cung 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 sahur. I'll finally finish you off. This is what you deserve, you piece of trash. Wow, mantul. Widih, yang ini apa ya selanjutnya? Wadidaw, ternyata ini mobil Formula One. Wow, mantap. Wadidaw, yang ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu ya. Keluarlah tank baja. Widih, mantul. Wow, ada yang seperti kapal teman-teman. Ini kapal apa ya kira-kira? Wow, ternyata kapal kargo. Wih, keren sekali. Wow, yang ini apa ya selanjutnya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mobil pemadam. Wow, very nice. Widih, ini terakhir. Ini seperti anomali teman-teman. Ini anomali apa ya? Wow, ternyata anomali tralalilau tralala. Wow, lihat teman-teman. Benar-benar berlumpur hitamnya sudah pada bersih semua nih. Thanks for watching my video ya. See you again. Let's go.